Assalamualaikum, Abiya. Lôn neuk tanyong, na beda pahala baca Al-Quran bak HP ngon baca Al-Quran secara langsung? Beda. Na pertanyaan, tanyoe tabeuet Quran, tapi kon bak Quran langsung, tetapi geutanyoe tabaca Al-Quran bak aplikasi HP. Pahala jih na sadub. Pakon han, bak HP nyoe na program. Ha, program, ha, yaitu program Al-Quran. Na aplikasi meuseu bak HP tanyoe, aplikasi tentang Quran. Ha. Watée tamat lé geutanyoe nyoe, nyoe kon Quran. Ha, nyang geutanyoe mat nyoe, nyoe kon Quran, HP. Mat HP hana pahala. Beda ngon tamat Quran. Diri mat Al-Quran, mat HP hana geuyue seumayang. Karena dalam HP le macam. Ha, na aplikasi Al-Quran. Ha, nasyid domino. Ha, nyang toe-toe iduek dua ai. Ha, watée ka talon re ka han seb lé peucangguek beuet lé Quran nyan. Ha, kadang. Ha, pat teutoh nyata na ila pai kan. Artinya na peue-peue laén, tapi meunyoe lam Quran tok nyan saboh. Tidak ada catatan yang lain yang ada kecuali Al-Quran. Maka, watée tamat Al-Quran memang Al-Quran na ni. Watée tamat HP nyang di dalam jih na Quran, kon hana takheun lé geutanyoe, kacok na HP lôn, HP teuh, HP nyang na Quran di dalam. Na meunan? Hana, artinya sebutannya di mana? Meunyoe tapeugah HP, ya HP. Ha, tabaca Al-Quran, langsung bak Al-Quran, nyan diri takalon ateueh Quran, takalon bacaan Al-Quran, tulisan Al-Quran, na pahala. Tapi takalon ateueh nyoe, ini adalah bayangan. Warna, kon bentuk. Ha, hana saban. Ha, selanjutnya, oh, kalah. 60. Nyoe apa datang kau ya? Assalamualaikum, Abiya. Ada sebahagian orang sejak kecil berbuat baik sampai ujungnya baik. Ada sebahagian dari kecil dia berbuat baik, tapi di ketika tuanya berbuat buruk. Maka sebahagian orang yang dari kecil sampai tua berbuat buruk sampai meninggal, pertanyaannya, apakah itu disebut takdir? Ya. Udeb lam donya nyoe lhée macam proses. Terkadang-kadang bahkan leubeh daripada lhée. Na nyang dari kecil baik, sampai dewasa baik, di ujung daripada hayatnya masih dalam kebaikan. Alhamdulillah, itu istiqamah, mudawamah dalam kebaikan. Siapa yang memberikan? Allah. Sebabnya ada, karena benar didikan mungkin. Tapi na cit sebaliknya, tadidik na, göt that. Ladôm ureuëng, até manyak geugöt, até ka tuha, ka laén lom. Até muda-muda geujeumot keudeh geuseumayang, nyang geuseumayang na, geujamaah na, geubeuet Quran na, dumpeue na. Oh, watée ka tuha geuh, ka geubiôh. Teuh lé ureuëng hana seumayang lé kah, ka lheueh rukon. Ha, ka lheueh awai-awai geupeugah. Nyan geukheun, meunyoe sampai meuninggai geuh gobnyan hana lé geuibadat, maka itu dikatakan dengan su'ul khatimah. Buruk di penghujung kehidupan, na'udzubillah min dzalik. Lebih baik, yang lebih baik bagi göt bak awai sampai bak ujong. Dan baik, peue baik? Göt. Geutanyoe awai na salah-salah, di muda-muda di tengah macam, dudoe tika tuha ka sadar. Atai peue keudroe, dah hai tajak, tajak aju, hai taduek, tameusadeue-sadeue. Ha, meunyoe teukeudi teungoh teutab, tameucang sagoe, taéh ju. Ha, peugah bak ngon nyoe, ka sampai tinggai ke inoe, teukawoe ka peugah. Ha. Tak artinya dia meunoe, hak ék lé tajak duek palaén. Sampai ngon meuninggai itu lagée nyan. Alhamdulillah, itu husnul khatimah. Meureumpok taubat, peubuet kebaikan bak ujong kehidupan. Yang menjadi pertanyaan, adakah ini takdir? Ya, Allah lah yang memilih bagaimana yang terbaik untuk hambanya. Man, kalau seandainya dari manyak sampai dengan tuha berbuat maksiat, adakah itu terbaik kepada orang itu? Tidak baik untuk dia, tapi Allah Taala telah memutuskan demikian. Dah na hak protes. Nyang kubé buet kan, Allah Taala han geupeusalah deh. Nyan lagée tapeugah uroe nyan, ureuëng mukallaf dalam donya nyoe na peue macam. Na ureuëng dalam donya nyoe geupeulahé lé Allah Taala dalam keubaikan, geupeulahé lé Allah Taala keunoe donya untuk berbuat baik, dan di penghujungnya di dalam kehidupannya dia baik, dan Allah Taala menciptakannya hanya untuk masuk syurga. Lahé inoe donya untuk berbuat kebaikan, akhir hari kiamat menjadi penghuni syurga. Soe? Para nabi, para rasul, para ahli-ahli ibadat, ureuëng-ureuëng nyang saleh, mukminin dan mukminat. Nyan saboh keulompok. Saboh keulompok treuk, dia diciptakan, dilahirkan ke dunia, tugasnya untuk berbuat ibadat. Dia berbuat ibadat kepada Allah, tapi dia itu tidak diciptakan untuk syurga. Teungoh uroe kiamat tamong nuraka. Lam donya nyoe ibadat keudroe. Kiban cara? Jeuet keupada ureuëng nyang su'ul khatimah. Geuboh contoh, meunyo lagée nyang na dalam kitab bèk tapeugah nyang laén, lagée contoh Syekh Bal'am dan Syekh Barsisa. Na dalam donya nyoe, dia dilahirkan bukan untuk beribadat. Allah menciptakan dia di dunia hanya untuk berbuat maksiat, tapi Allah mempersiapkan dia di akhirat hanya untuk syurga. Nah, nyang lagée nyan. Teuh, dia dilahirkan dalam kafir, dia dilahirkan untuk tidak beriman. Siang malam dia hanya berbuat kejahatan, dikarenakan dia tidak ada pengajaran yang dia terima, tetapi di saat mau meninggal, dia sempat bersyahadat, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lheueh diucap, meninggal. Uroe kiamat, tamong syurga ban Allah. Nyan lagée aneuk miet balahé meuninggai laju, ataupun aneuk miet meuninggai sigohlom balek. Ha. Nyoe di antara tanyoe nyang paleng gét kon geutanyoe, teumasok lôn. Bang Abdul dengan saudara geutanyoe ya dari Pandrah. Ha, hai mandua geutanyoe Medan. Ha, nyang gét. Nyan di antara geutanyoe awaknyan nyang paleng gét. Pakon gét ureuëng nyan? Karena beliau itu baru-baru. Dosa yang telah mereka lakukan sebelum masuk Islam, dengan sebab syahadah semuanya dimaafkan. Kecuali kesalahan kalau pernah mencuri ataupun mengambil hak orang lain dalam masa sebelum syahadah, itu mesti dikembalikan. Itu tidak ada maaf karena hak orang lain. Oh, dalam huköm droe geumeusé geuh nyan. Hana peue-peue ini itu tu. Meunyo teuka di ka lagée meunan nyan pih hana teuka peugah. Sabab na nyang peugah trok bak nyan geupeuamphon. Laén ka geupeumaáh lé Allah Taala pulom nyan. Hana payah kada-kada seumayang, hana teupeu-teupeu. Na saboh treuk, na ureuëng Allah Taala menciptakan dia di dunia hanya untuk bermaksiat dan hari kiamat dia akan menjadi penghuni neraka. Dah contoh, Fir'aun, Namrud, Abu Lahab, dan lain sebagainya. Nah, dan itu adalah qada dan takdir Allah.